Jadi mauliate ma di hamuna raja ni amangboru nami, Raja Tampubolon, di naung pasahathon partingkian tu hami tulang Raja Hutasoit. Partingkian on do hami on songon amangboru. Jadi songon i ma di hita. Horong ni tulang Hutasoit, boru bere nang ibebere nami. Sada do angka so boa-boa ni amangborunta. Asa martamba ma hita. Nga be? Jadi songon i ma amangboru. Nga be tulang. Molo hami Raja Tulang Hutasoit nga mangarade be. Nga be tulang. Masuk ma hami amangboru. Masuk ma, masuk. Oke, masuk ma hita. Masuk ma hita keluarga besar Hutasoit, boru dohot bere ibebere nami tu bagas on. Martanda ma tu hamu tulang, martanda. Jadi songon i ma raja ni amangboru. Parjolo sahali hita mandokkon mauliate tu Tuhanta. Siala asi dohot holong na dope tutu, boi hita marnatampak di bagasan hahipason, di na manguduti, di boa-boa, di ulaon ni amangboru nami apala di tingki on. Raja ni amangboru nami, andorang so hupasahat hami sipasahaton nami, songon naung tasepakati di na borngin raja ni amangboru, parjolo ma tapatupa songon acaranta. Mauliate tulang. Na parjolo marende ma hita sahat, dung i tangiang pamuhai, dung simpul do tangiang pamuhai, laos diuduti hami ma annon raja ni amangboru pasahathon ulos parpudi songon ulos saput tu amangboru nami. Gabe tulang, gabe. Mangihut ma annon muse pasahathon hata togar-togar, tarlumobi tangiang tu pomparan ni amangboru nami. Gabe tulang. Dung simpul i annon hupasahat hami ma tu hamuna pangampu i on. Dung i muse marende sahat, baru pe tatutup amangboru. Gabe tulang, loas hamu tulang. Na uli, mauliate ma. Mulai ma ulaonta acaranta. Marende ma hita sian Buku Ende 383, sahat, Adong do Ama na di surgo i. Adong do Ama na di surgo i, Tuhan Jahowa Debatanta i. Adong do Ama na di surgo i, Tuhan Jahowa Debatanta i. Dijou do ahu na laho ma ahu tu Ama na di surgo i. Dijou do ahu na laho ma ahu tu Ama na di surgo i. Laho ma ahu, laho ma ahu tu Ama na di surgo i. Laho ma ahu, laho ma ahu tu Ama na di surgo i. Laho ma ahu, laho ma ahu tu na di surgo i. Laho ma ahu, laho ma ahu tu na di surgo i. Dijou do ahu na laho ma ahu tu Ama na di surgo i. Dijou do ahu na laho ma ahu tu Ama na di surgo i. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Gok puji-pujian mauliate ale Tuhan, dipasahat rohanami tu Ho apala di bagasan manogot on. Mangkilala hami ale Tuhan, di sude asi dohot holong i antong ale Tuhan. Boi hami tu ale Tuhan marpungu na marhulahula na marboru di inganan on ale Tuhan. I ma antong ale Tuhan di na manguduti tangkasna ale Tuhan. Songon hami ale Tuhan keluarga besar Hutasoit. Jala pasahat antong ulos parpudi ni amangborunami antong ale Tuhan. Dalannami antong ale Tuhan mangido tangiang tu Ho. Asa Ho ma antong ale Tuhan na mamasumasu mangalehon angka hahipason antong ale Tuhan tu pinompar ni amangborunami na ditinggalhon on antong ale Tuhan. Na songon i pe antong ale Tuhan keluarga ni amangborunami na tongtong ale Tuhan di na bagasan tangis pe antong ale Tuhan na songon i marsa. Ho ma tongtong ale Tuhan na mangapuli antong nasida antong ale Tuhan. Asa anggiat tumibu tarapul roha nasida antong ale Tuhan. Nami antong ale Tuhan, naeng mulion nami ma ulaonnami antong ale Tuhan. Tu Ho ma pasahat hami sian na mamungka sahat tu na mangujungi antong ale Tuhan. Dosanami na godang ale Tuhan, mula sesa ma i, mula hita rambat pasupasu bagabaga na sipasahatonMu tu hami. Jala ma antong ale Tuhan tangiangnami on marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Jadi songon i ma raja ni amangboru. Olo, tulang. Asa mangadeade ma amangboru, naeng pasahatonnami ma songon ulos parpudi. Ulos saput tu amangborunami. Tagan so dipasahat hamu jo tulang santabi asa buat hami jo. Baik, amangboru. Di hamu borunami. Ro hamu tuson. Nah. Nunga be tulang na burju. Mauliate tulang, amangboru. Jadi dison bere ro do hami tulangmuna Hutasoit mamboan ulos parsirangan. Anggo rohanami nian bere, ingkon siganjang umur do. Alai ndang boi rohanami na saut, ingkon roha ni Tuhan i do. Selamat jalan ma di ho bere. Dison ro do hami mamboan ulos saput songon ulos parsirangan tu ho bere. Sai manaputi na uli ma on, manaputi na denggan tu ho. Jolo ni jolona ma ho, pudi ni pudina ma hami. Sai tongtong ma sehat-sehat sude angka na tinadingkonmu. Horas ma. Di na sonang ho amang na burju i, maraput do tulang si Hutasoit i. Laho mamboan ulos parompam i, ndang songon i aek ni unte i. Di na marujung ho amangda na burju, pintor ro do da tulang i. Laho pasahathon ulos saput i, ulos parsirangan i. Jadi songon i ma raja ni amangborunami. Saonari tabuti ma jo ulaonta. Seperti kira pakai aja kira guru. Jadi saonari sahat ma hita tu pasahathon hata tukar-tukar, tarlumobi hata tangiang tu keluarga ni amangborunta. Pasahat hami ma tu boru bere. Hita boru bere. Sama tampak hita. Ise ma hita pasahathon. Apa? Parjolo mauliate ma di hamuna hulahula nami. Manangian partingkian di hami boru bere. Laos pasahathon hata tukar-tukar tu pariban nami. Apala di tingki on. Punguan na marhondo ni roha. Di hamu pariban nami. Ro do hami boru ni punguan Cimahi Bandung Raya, nang songon i saluhutna hami boru bere paribanmuna. Di pariban nami dison, dohot do hami margomgom ni roha. Di parlaho ni pariban nami on, tangkas do diboto hami songon dia pardongan nami tu pariban on. Na burju do paribanhon. Sude do mandok na burju paribanhon. Tarsonggot do hami jam 3 ditelepon tu au. Nga laho be paribanmu. Lain na pariban. Songgot do roha nami pariban. Alai boha ma nami pariban. Holong roha ni Tuhan i tu pariban nami on. Molo na roha nian, ubi na sai matua, saur matua donganmu. Pariban nami do on. Alai ndang sangkapta, sangkap ni Tuhan do na terjadi. Margogo ma ho pariban ate. Pasahat sude tu Tuhan i. Alai Tuhan i do pangalualuan na sumurung di hita na mangolu on. Anggo berharapan tu manusia, ndang boi hita berharap tu manusia. Anggo Tuhan i mandokkon hata ni Tuhan, datanglah kepadaku yang letih, bahkan yang berbeban berat. Margogo ma ho pariban, tangiang nami tu saluhutna angka paribanmu. Dan buat anak kami ya, Agape juga ya. Semangat sehat kau abang ya. Terus berdoa. Berpengharapan kepada Tuhan. Lebih percaya sepeninggal Bapak ini. Ada kuasa Tuhan yang terjadi, mujizat terjadi buat kami. Seluruhnya anak-anak kami ya, boru kami juga. Relakan Bapak ini. Memang sudah lama Bapak ini sakit, kan sudah. Kami percaya. Doa kita kepada Tuhan. Tuhan, apapun yang belum kami tercapai, kalian tercapai, Tuhan Yesus memberkati ya. Nang songon i pe annon di paribanku, sai anggiat ma Tuhan memberkati hamuna saluhutna, tataruhon ma pariban nami on tu inganan parsatongkinan i. Dilehon cuaca na denggan, berjalan ma annon sesuai rencana na tarencanahon. Nang songon i di hamuna saluhutna. Gabe pariban. Gabe di pariban nami on. Mauliate ma di hamuna saluhutna. Tong dipadenggan hamu ulaonta di bagasan sadari on. Sai anggiat siganjang umur ma tong hamuna di dongan ni pariban, dongan ni pariban. Songon i ma sian hita. Songon i ma di hamuna raja ni hulahula nami. Pasahat hami ma partingkian tu hamu mardongan mauliate. Jadi pasahat hami ma sian tu boru raja angka padaran. Songon tu jolo ma asa tarida aslina. Boi do deba nantulang i, undul na palu jago. Jumolo hita mandok mauliate tu Amanta pardenggan basa i. Siala boi do hita dison marpungu, i ma na paadop-adop bangke ni amangboru nami na pala postang di tonga-tonganta. Namboru, hami ro sian Hutasoit se-Bandung Raya mandok ikut berdukacita, berdukacita yang sangat sedalam-dalamnya namboruku. Tuhan ma na mampargogoi namboru. Namboru, ala sama-sama pengurus do hami dohot amangboru on. Jadi ada kedekatan tersendiri. Sering do hami dohot amangboru, bapak ni si Jo berkomunikasi. Jadi tung sangat na burju do amangborungkon. Di punguan na bolon i sangat banyak sumbangsih ni amangboru on, tenaga, pikiran, masukan, dirasahon hami do i namboruku. Jadi alani do hami sude keluarga besar Bandung Raya sangat kehilangan. Ndang holan namboru. Alai tutu apala na manaon namboru ma. Jadi hami dison namboru ro hami son manangiangkon namboru, sai anggiat ma tumibu tarapul roha ni namboru. Di paninggal ni namboru on, amangboru on, kehidupan ni namboru nama, molo amangboru nunga sonang, namboru nama di kesehatan, asa tung dilehon Tuhan tenaga, pikiran, kesehatan, sukacita di namboru. Ala godang tang tanggung jawab ni namboru ni on, pahompu nami on, angka na ganteng-ganteng on, na cantik on, na laos parmudu-mudu on, na namboru da. Di sude musim kehidupan ni namboru, pahit, dukacita, tung pasahat ma tu Tuhanta i. Adong do Tuhan na mengambil alih i sude. Alana Tuhan na siap sedia manggantihon amangboru nami on. Molo mangido nama namboru tu Tuhan i, asa setiap saat, setiap detik, didongani namboru, aha pe pergumulan ni namboru, na namboru da, sai anggiat ma di balik nangis pasti ada dukacita lah. Ada sumber sukacita yang berlimpah nanti dilihat di tonga-tonga ni keluarga ni namboruku. I ma sidohononku da namboruku, au ndang apala huboto ganjang mangkatai. Pokokna semoga ma Tuhan na mangapuli roha ni namboru. Molo hami parsatongkinan do, paling saat on ke depannya tetap Tuhan da namboruku da. Songon i ma di pahompu nami yang ganteng-ganteng, yang cantik. Semoga masa depan kalian diberkati Tuhan ya. Dihibur mama, diikhlaskanlah bapak. Udah itu yang terbaik. Kita tahan-tahan juga kalau tersiksa buat apa? Kita juga yang sehat malah terganggu. Pokoknya bukan kita nggak sayang sama bapak, usaha segala tindakan ke mana biar sehat bapak ini udah kalian bikin. Tapi Tuhan berkehendak lain. Pokoknya bagi kita ini nggak terima, tapi bagi Tuhan tetap ini yang sangat baik. Jadi semogalah kalian orang-orang sukses ke depannya ya, ya berbahagia mama. Ba songon i ma sidohonon di saluhutna, songon i nang tu keluarga Tampubolon, na dibereng hami sian nantoari, sian na bodari na didongani hamu, na didukung hamu namboru nami on. Tuhan ma tong na memberkati hamu saluhutna. Mauliate na tulang. Tuhan Yesus memberkati. Botima. Mauliate. Jadi ala sahat nama tu hita na mardongan tubu, tarsongon on ma ate. Sada ma sian wilayah Cimahi, baru non tapasahat ma tu ketua umum, baru tu keluarga inti. Wah. Jadi tu wilayah Cimahi ma, tapasahat ma tu ketua umum. Molo au boru, na tongtong anggo berengkon, sai na marhuna hami saluhutna. Alai molo tu au secara pribadi, tung tardok au merasa rugi. Toho ma dua ari na lewat. Na di ari Kamis dohot na di ari Jumat. Ingkon bosok di bagas roha. Na di ari Kamis i, telepon amang, ro jo ho tulang. Dongani jabu. Mauas au tulang. Tuhor jo tulang, obat. Buat tu jagal bidua i. Na tung masihol hami. Ulang putih roha. Dapol-dapol amangborungkon satonga i. Sude dibahen tu au. Sahat ma na tu ari Jumat i. Tulang, ro jo ho. Na balasanmu ma songon on au. Markadi sonde bapana portoran. Aha ro masuk bolong-bolong i. Tulang, holan dua ari on na mauya, ulang mangkata-katai ninna. Nang tardok au ma na songon dia. Ai na so adong do haporseaon amangboru. Na so hea be martangiang ho. Alai sambing do rencana ni Tuhan i. Toho di tonga borngin i. Manang pe hita saluhutna disi di dalam Tuhanta i. Gogo do tangiang ni amangborungkon mandapothon Tuhanna daripada pangidoan. Di jolma na burju do amangborungkon. Tung mansai godang do barita angka na uli, sipambahenan, angka sipingkiran pe na boi huingot hami selama ngolu ni amangborungkon, tarlumobi tu hami tulangna Hutasoit. Jala i do loas tu amangboru, balambas ma roham. Pasahat ma saluhutna na hinorsohonmi tu Debata Jahowa pardenggan basa i. Ringgas do amangborungku na mangikuti angka punguan di huria i. Lam patogu ma haporseaonmu. Songon i ma tu saluhutna hamu pahompungku. Tarlumobi ma tu si Agape. Na harap rohanami pahompu na boi ro saonari. Alai di hatam nangkin on na mandokkon hata parsirangan ho tu bapakmu. Ro ma ho pahompu na gabe anak panggoaran. Diboto ho marroha. Songon dia hata dipaboa ho tu bapakmu. Sehat ma ho pahompu. Denggan-denggan ma hamu angka na martinodohon. Sai sekata ma hamu. Torus ma boan hamu. Nuaeng ma on di bagasan tangiangmuna, unang baen hamu na marsak. Bebas tu pahompu i dison. Songon i tu keluarga ni hamu amangboru dison. Olo tulang. Mauliate ma di saluhutna angka ulaon di haporluon ni di amangborungkon tu masa denggan. Tuhanta ma na malehon hahipason dohot angka sada ni roha di hamuna. Di na marhite hita nuaeng tu inganan parsatongkinan i, Tuhanta Debata ma na mangalehon kelancaran asa anggiat saluhutna keluarga besar Tampubolon dipasu-pasu Tuhanta. Songon i ma jo hata pasahat, pamoruon ni hamu, sitambah angka na martubu, gabe na sahat. Jadi mauliate ma andorang so tu ketua umumta, pahompu, andorang saotik. Poda be. Jadi ba pinasahat ma tu ketua umum, dung i andorang pasahat ma tu keluarga inti ate da. Jadi nunga dos rohanami nangkiningan, tu wakil ketua umum ma jo dipasahat ate. Baen ma pung. Mangkatai ma hita tutu punguan marhabot ni roha di bagasan holong na sian Tuhanta. Terus sahali mauliate do pasahaton nami tu hamuna undulan ni amangborungkon, tongtong setia manghobasi, i ma tutu angka ulaonta sahat tu tingki on. Songon i nang hita saluhutna di punguanta, mauliate do pasahaton hita saluhutna ala rade do tutu rohanta dohot pingkiranta dohot tingkinta laho mangadopi ulaon ni amangborunta partingki on. Jadi songon i ma namboru, sian punguanta na balga i pasahathon na tu dukacita dohot punguanta, i ma naung jumolo dialap Tuhanta amangboruna na burju. Namboru, nga leleng hita na marhubungan i, nga leleng hita na marsaor i di punguanta na balga i, tarlumobi di amangborungkon. Tung mansai godang do angka pingkiranna dohot jasana tu punguanta i. Dua periode ma imana na bendahara i, alai ala ni parsahiton ma di taon na salpu i, di bulan 5, di bulan 6, tulang, na hurang sehat au tulang. Ndang boi be au songon na somal i be di hasehatonku, ganti hamu ma au, i ma hata ni amangborungkon nung sai dapot hami di jabu ni anggingkon di Ujung Berung. Sehat dope amangboru, ningku, ndang be tulang, lagi proses ma pengobatan. Laos sahat i ma torus sai diihuthon, marsahit ma amangborungkon. Pola do piga hali hami ro tu bagas ni amangborungkon mangida tutu posa ni parsahiton i. Alai i ma na dumenggan na perlu dibahen Tuhanta, amangboru, segala upaya ma tabaen. Molo didokkon Tuhanta, i ma na dumenggan. Molo boi hita nian tangis asa mangula, molo tangis hita saluhutna. Alai tangis ma hita di bagasan haporseaonta i, toho do sian pardagingon, ndang tarbaen so boncar rohamuna, tarlumobi ma di namborungku. Molo nuaeng ndang boi dope diantusi namboru songon dia, aha maksud ni Tuhan. Alai seiring waktu namboru, pasahat ma sude holsoon tu Tuhanta. Tuk do tangan ni Tuhanta mangapuli, tuk do gogona. Pos roham namboru da. Jala dapotan pasupasu do inna na mabalu molo dihalungunhon. I ma ingot namboru. Adong do Amana na di surgo i pangaloaloan namboru. Asa margogo namboru, tung mansai porlu dope tenaga dohot pingkiranmu tu angka bengkon saluhutna. Asa boi tulus on saluhutna on di parsingkolaonna dohot di perkembanganna dohot di ulaonna. Anggiat ma dilehon Tuhan gogo di namborungku. I ma tangiangnami namboru, i ma elek-eleknami tu Tuhanta i, asa dilehon Tuhan gogo tu namboru di na laho mandalani ngolu na pinasahat ni Tuhanta. Molo amangboru, nga sonang be on. Nga sonang be di Tuhanta, songon Kristen na porsea tu Tuhanta, nga sonang be ibana. Jala anggiat ma tutu di pudi na mangulahon sude angka ibotongkon, bengkon saluhutna, lam tu bisukna, tu piskarna, dapot cita-citana. Asa boi muse ho namboru gabe tarbalas roham tu joloan ni ari. I ma na boi pinasahat tu ho namboru, anggiat mampargogo ho di laho ni ari marsogot manang na minggu depan, ro dope punguanta laho pasahathon angka hata manghauli, angka tugas-tugas tu bagas ni namboru. Di angka ari na mangihut, di siala ni namboru, papos ma roham, pasahat ma sude holsoon tu Tuhanta, asa Tuhanta na mangapuli, na mangalehon gogo tu namboru. Laos songon i ma nang di angka pahompuku saluhutna. Bagi sude tu ama nasida, tu sehatna, tu ipatna saluhutna, jala dapot ma angka cita-citana tu joloan ni ari on. I ma na boi pinasahat sian punguanta, mauliate ma. Tambai hasuhuton. Mauliate ma, pinasahat ma tu hamuna natuatua nami, mauliate. Mauliate. Punguan na marhabot ni roha. Hita ma mauliate tu Tuhan i. Di pangiriringna di hita, di hita udah di pertemuan di hari nami on. Parjolo sahali, tu hamuna natuatua nami. Punguan Borsak Pimpinan Resort Boru Kopere. Songon na mewakili sian hami hasuhuton, i ma na patupahon hita acara adat di partuat ni berenta on. Anggiat ma tu joloan on hita na marboru, na marboru, na las ni roha, ni roha pe. Tetap ma hita tu Tuhanta. Jadi mauliate godang ma di hamu pengurus nami. Sehat ma hamu tu joloan on. Tuhan ma na memberkati. Songon i ma nang di hamu amangboru nami Raja Tampubolon, tulang. Boru nami mauliate. Boi denggan mardalan acaranta on. Denggan jala laho paborhathon bere nami on di inganan na masa tongkinan i. Sai anggiat ma tu joloan on hamu keluarga besar Tampubolon, berena, dos rohamuna, Tuhan ma na memberkati. Amin. Jadi songon i ma parjolo dohononku tu bere ni ibana ro sian bona pasopit. Dohonon mauliate bere, ro mangadopi abang, nang pe so boi ro, nang pe sian huta. Sahat ma tabe nami, boa ma denggan mardalan. Manang di dia pe ho mulak, sehat ma ho, ate bere da. Jadi songon i ma ito. Songon hami bapakmu. Oma, asa tung ulos parsirangan tu bere nami on. Songon na didok pinamparan i do nangkin. Naeng do na siganjang umur bere nami on. Alai songon na tangkup sinabudari do. Nang ditangiang hami. Molo tung na pamalum, molo Tuhan, pamalum ma. Alai molo na ingkon alapmu ma, alap ma Tuhan. Nang tarbereng hami songon dia sahit ni bere nami on. Alai dijalo Tuhanta ma i, on ma na denggan, imana laho mandapothon Tuhan i. Di margogo ma iboto. Ate ito da. Di godang nai ni pinomparmu na laho siurusanmu. Apalagi ni pahompu niba si Agape na hurang sehat. Khususna tu pahompu niba si James. Ya. Ya mungkin harus begitu perjalanan hidup. Abangmu karena kurang sehat. Sekarang kamu sebagai adik bisa menggantikan posisi abang kalau di dalam keluarga. Ya, berikan semangat sama mama. Ya. Juga sama adikmu. Lagi saya dengar, opung sudah dengar, sudah, kita mau nanti berbahagialah, ya. Jadi kamu harus mendukung, ya, sehat-sehatlah kalian semua, ya, apalagi si bungsu, ya. Ya, ikhlaslah ya, pahompu, ya. Jadi songon i ma nang di dongan tubuhku dison, na ro sian Bekasi. Jadi sebelum dihubungi ho, nga hupersiaphon anggo angka na porlu do tu berenta. Jadi saonari tong pesanhononku tu ho. Godang nai tanggung jawabna tu angka pahompunta. Marsogot, marhasohotan, marhamulian ma ho. Ho do suhut. Asa botoonmu tanggung jawabmu. Holan na paboahon do ho tu ahu, songon dia asa boi denggan angka ulaon ni angka pahompunta marsogot. Jadi ingkon siap-siap ma ho amang da. Rade ma ho. Nga sidohononku, tong do mauliate dohononku tu ho da. Jadi songon i ma hata na boi hupasahat, nang pe annon hita na paopathon, dengan na pasahathon na bere nami on. Tuhan ma tongtong na manjadi hita saluhutna. Pinasahat ma muse angka jolo tu protokol. Mauliate. Jadi mauliate ma. Jadi songon i ma raja ni amangboru. Olo tulang. Di naung simpul tutu songon pangkataion tangga borngin. Naung dipasahat hami ulos parpudi, ulos saput tu bere nami, tu ompu nami. Dalan nami ma tutu amangboru, tangiang nami ma tu Tuhanta parasi roha i. Asa anggiat di pudian ni ari on sai dipargogoi Tuhanta ma namboru nami, dilehon ma tongtong angka hahipason, panjang ni umur, tarlumobi ma tu pahompu nami tutu ate. Asa anggiat ma tutu dilehon Tuhanta angka hahipason, diparbusuki nasida, dilehon ma tutu angka jambalan na lomak tu joloan ni ari on. Jadi molo songon i pe na boi tapasahat hami raja ni amangboru. Hata togar, tarlumobi hata tangiang. Tuhan Debata ma na pasahathon sudena. On pe partingkian on pasahat hami ma tu hamuna raja ni amangboru nami mardongan mauliate. Gabe ma jala horas tulangku na burju. Didok na tua-tua, hamu do tulang na burju, tulang pangalapan ni gogo. Dilehon hamu do na porlu di hami na ringkot di anggingkon di luatta sadari on. Nang pe songon i tulang, naeng ro ma hami, takbea singgah hamu annon di parapatan an, naeng minum teh manis. Naeng ro ma hami nian manjalang hamu di bagasan las ni roha. Jadi anggia, anggia, ora ma hita. Boi barang. Sa. Bodo anggia na pasahathon, baru boan ma anakta dohot borunta, asa ibereng pahompuna. Musik. Udah pola deh. Tahuruti ma lahuta. Mauliate ma tulang, mandok mauliate godang do hami tu hamuna di sudena na uli na denggan na binahenmuna. Tabea adong roha ni anggingku na sahuta mandok hata tu tulangna, mandok hata mauliate. Boi do tong be anggia dohononmu mauliate apala tulangmu. Jadi santabi ma jolo na marhata. Jadi tu hamu tulang nami, marsitutupan nami tu anggingku, di harapanmuna, i ma na mambahen ulos parsirangan tu tulang nami. Mungkin ma tulang, sigatan hamuna, apa ni kita. Tujuan karena tulang na jadi hami karena berbudi. Sian pe tulang nami, sian hami itu, tulang ni angka nami hami. Tulang ma, tulang na mangaku di studio ni tulang, tulang, tulang beremuna, beremuna. Na tinggal di sopapmuna. Mangkali do hamu santabi nami tulang. Ai hamu do paraludon nami di pangarantoan tulang. Molo tung pe songon halak tulang na ro dison sahuta, memang angka tulang i di huta do pangintubu do i. Alai hamu do tulang nami na di Kota Bandung on, panundun di angka pinompar ni haha nami. Pos do roha nami tulang tu angka di marsogot, ingkon tong do rade ni rohamuna angka manang aha pe na masa, sas ni roha susuran hamu ma tulang nang pe annon hamu manang na mulak hamu na tongtong ma di punguan pardalananmu Tuhan, ya tulang. Nang hami pe na tinggal hamu, boto ma na Tuhan. Jadi mauliate ma hamu tulang. Molo adong di ginjang ni mauliate tulang, dohononku do marhite tulang nami, mauliate ma tulang. Jadi, gabe. Nga tung pos roha ni tulang i. Oh, mauliate ma di hita saluhutna. Mauliate ma nang di Tuhanta, di na hata na uli na denggan na nipasahat ni anggingku na ro sagodang di pasogit, nunga tung las roha ni da tulang inna. Sai anggiat ma las rohamuna tutu marnida hami angka gellengmuna na adong di Kota Bandung on. Dohonon nami ma songon na nidok situatua, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondi nami, lujuluju ma pangomoan. Songon i ma hata pangampuon hudokkon hami tu hamu tulang nami. Alai annon di na mulak hamu tulang, jolo minum teh manis ma, adong do huparade hami. Songon i ma pangidoan nami dohot elek nami tu tulang nami. Huparade hami tu tulang nami, tu hamu ma. Mauliate amangboru. Jadi songon i ma, ala nunga singkop tutu ulaonta, dalanta mandok mauliate tu Tuhanta, tapuji ma Tuhanta. Sian Buku Ende 508 ayat 1, sai patubu rohangki. Sai patubu rohangki ale Jesus Tuhanki. Bolon dohot tanganmi ahu di pardalananki. Molo loja ahu dison, pargogoi ahu tongtong. Mandok ma hita tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua tingki, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua on songon na di banua. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia, i ma mangaramoti hita sandiri. Amen. Horas. Nga. Parmusik nami, naeng jalan nama hami. Gabe, Amang, gabe. Tangiang ni damang i ma jo sekalian. Sekalian ni damang i. Boru nami, paturu hamu dalan tu nasida. Tangiang ni damang i. Na parorot tondi i, manang di dia pe ahu, manang di dia pe ahu, tortong do diramoti. Na sipata sala. Tutu kau di langkangki, diboan ho di tangiangmu, diboan ho di tangiangmu, bapakku na burju. Uda inna toki di parngoluon on. Upa ni hami. Humongkop gellengmu. Mauliate ma Amang, di sasude pambahenanmi. Penggeng saur matua, penggeng saur matua, paihutihut hami. Borhat ma ho Amang, borhat ma ho Amang, mandapothon Tuhan i. Nang sipata sala. Songon i ma di hulahula nami, raja i, Raja Simanjorang, partingkian on pe hupasahat hami ma tu hamuna. Hulahula nami Simanjorang, ro ma hamu Amang tu jolo. Nah, songon i ma di hita hulahula Simanjorang, ala nunga ro joujou ni amangborunta Tampubolon. Asa rade ma hita dison. Ah, nang songon i do di hita pompar ni ompunta Sijorak Raja. Asa mangarade hita. Boru, bere, ibebere se-Bandung Raya. Boha, rade hita. Simanjorang, pomparan ni Ompunta Siorang Raja, boru, bere, ibebere se-Bandung Raya. Nunga rade hita, masuk ma hita. Hita. Songon i ma amangboru. Hami hulahula muna Simanjorang nunga singkop di harbangan muna on amangboru. Sonari amangboru, pasahat partingkian on tu hamu.